apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, kemarinan Aye ketemu sama ondel-ondel. Mencurigakan bener teman-teman. Kayaknya pengen nyolong mobil ambulan. Hah? Tapi kagak jadi teman-teman. Hehehe. Ini dia videonya nih teman-teman. Teman-teman, ada ondel-ondel no. Wih, pas bener dah Aye lagi ngadem di mari, ondel-ondel lewat. Hehehe. Kita panggil yuk teman-teman yuk. Tapi ngapain tuh ondel-ondel kok malah berhenti di depan tuh? Berhenti di depan ambulan, mencurigakan bener. Mau ngapain tuh ye? Nah, lo kita tanyain teman-teman. Kita samperin. Bang, ngapain tuh? Tadi Aye lihat ngintip-ngintip ambulan, tengok-tengok, mencurigakan bener. Jangan salah paham bang. Kagak bang, Aye mau naik nih ambulan bang. Jangan salah paham ya. Tadi Aye ngintip dulu, mau nyari abang sopirnya kemanain ya bang ya. Maaf ya bang ya. Abang tahu kagak sopirnya di mana? Loh, mau ngapain emangnya bang? Naik-naik ambulan. Aduh, ini Aye tangan Aye sakit, aduh, sakit banget ini. Aye mau naik ambulan aja. Loh, tangannya sakit kok malah naik ambulan bang? Lah ke rumah sakit bang. Makanya Aye mau numpang ambulan ini bang, mau minta anterin ke rumah sakit bang. Aduh, bagaimana nih bang? Ya udah, abangnya jangan ke sana-sana. Aduh, tangan Aye copot tuh bang. Aduh, gimana ini, bagaimana? Aduh. Lah lebay bener bang. Tangan kita pan kayak begini doang. Ini mah kagak usah ke dokter, kagak usah naik ambulan nih. Tuh, ini mah ya elah tinggal ke tukang jahit ono, sama Cang Rohim juga jadi ini sehari. Aduh, abang mah begitu banget bang. Ayo pan pengen naik ono no ambulan no bang no. Ayo sebenarnya sih pengen ngerasain naik ambulan bang. Gimana sih bang ya? Tiap hari ayo ngeliatin banyak banget ambulan bang yang lewat bang. Bang, jadi gimana nih bang? Boleh kagak ayo naik ambulan? Lah kagak tahu. Lah emangnya itu ambulan punya Aye? Lah bukan. Ah, abang gimana bang? Gimana nih bang? Aduh, Aye kagak jadi ke dokter dah. Lah ngapain ke dokter sih bang? Lah kagak usah ke dokter. Lah tangan abang mau tinggal dijahitin aja udah jadi itu. Kagak nyampe seharian, bayar cuma 2.000 paling. Oh, iya bang ya. Aduh, tapi gimana nih bang nih? Aduh, mau saya jalan begini tapi sakit bener bang ya. Ayolah lebay banget bang. Kagak bakalan sakit itu mah. Abang kagak ngerasain sih bang. Lah itu rambut kenapa bang? Kok belakangnya botak begitu? Lah itu dia makanya ya, ayah habis cukur rambut ini. Ya udah nih bang. No, sono bawa ke tukang jahit. Cang Rohim no, murah. Oh, iya ya udah. Aduh, ayo duluan ya bang ya. Dadah.